Булт мүччүргэннээх түгэннэрэ итиэннэ киһи айылҕа быстыбат сорҕото буоларын туһунан тумулук санаалар анаарыылар. Бу барыта Александр Постников Сындыыс саҥа тахсыбыт Кыһыҥҥы сугун диэн кинигэтигэр уустаан-ураннаан суруйар. Ураты айар бочордаах талааннаах киһи Таатта улууһуттан төрүттээх, дэгиттэр суруналыыс быһыытынан биллэр, республикатааҕы суруналыыстар конкурстарын түөрт төгүллээх лауреата. Кини хоһоонноро ырыа буолан ылланаллар, онтон олох уонна киһи туһунан прозаическай айымньыларын үгүс киһи сэҥээрэр. Ол курдук Александр Постников саҥа бэчээттэммит Кыһыҥҥы сугун кинигэтин сүрэхтэниитэ бүгүн киэһэ 5 чаастан Национальнай библиотекаҕа буолуоҕа. Милитээр хоба күн онно була били тон олоҥхо дойдутун боотурдара диэн публицистика таһаттарбытым. Итиэннэ булааны баймаханнаа дьаҥ таабырына кыһыҥҥы сугун уонна тараҥа суол үстүү хомуурунньугар тахабытым. Кинигэ редакцияҕа үрдэ элбэхтэ үлэлэһэбин. Элбэх кинигэлэргэ хаҥа айар тутар дьонноргутун эмиэ өйөөммүн бу Байанай журналтан саҕалаан билин даҕаны кинигэлэргэ эмиэ үлэлэһэбин.